Ya, sama. Yuk. Oras makamangakenang sadarion tapatupado parpunguan bodari parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus marpungudo sude akan aporse amakamulatehon balgania sinirohan di debata na manongos anakna nasasadai gabe haluaon ni sandok manusia. Ima hasisikop ni bagabagan ni debatan nata naujalo hami ay nunga hubagi hami jalau tada hami ibana dotu sebalua portebion nunga tubu raja ni hadameon nunga tuturo ibana nunga di tonga-tongata ibana alani i naing madohonota nunga patar asinirohan ni debata di tonga-tonga ni Hudiana, nunga patar pabahenan ni debata di Portibion, atong tada naung di tonga-tonga tapanodangi, hupagala kami ma lilin nuaing na di juloon,
marite perwakilan ni sude ima kategorial di tonga-tonga ni huriata. Mula maita selamat warga kita. Yon atong tapahibul maro atta majakon. Oh ya. Atong tapahibul marohata majakon ibana tubuh di rohata nang diparsauran di huriata bornginon. Taparade marohata marsobatu debata marede mahita siap buku ede nomor 610.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Manetehi ma akalangit sian gijang, jala diusehon aka obun maudan hati goran. Buhama tanoon jala diperbuehon hatuaon dohot hati goran. Akalangit do mamaritahon hamuliaon ni debata. Jala jadi-jadian ni tangan na do pinabuan ni narata-rata ni langiti. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di banua gijang, namadok mauliate dohami tuho, ala di paboto hoko tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit dohotano, alay nahot do anggo hatam, rodi saleling nililing na. Akup nii, ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Say asi maroham dihami, pahot marohanami marhapur seaod dihatam, marhite-hite tod di perbadia. Padungo mahami jala palinggas hami martangyang, asa marlas niroha hami paimahonho, jala asa dapot tami hanguluan na sorasuda. Amen. Pundul mamu. Marede hita siap buku Ede nomor 58 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon mapatik ni debata, ima di sada Yohanes 5 ayat 1 dohot ayat 2. Ganup na porsea Jesus do Kristus, ido naung tubuh sian debata, jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon, haholongan nido nang natubuh sian ibana, sianod do taboto, naung holong rohata di aka anak ni debata, molo tahaholongi debata jala taradoti patikna, ido sahatna atong rap magido gogo mahita tu debata. Ali Tuhan debata
Sai pergugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Maredehita siap buku Ede nomor 182 ayat 1 dohot 2. Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilala hami rikoddo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahu paserep pami diri nami sadarion di jolom, jala huparhatopot tami. Tung najot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom, ala ni dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alay hamubaon ni rohana do di halomohon roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asini roham dihami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di perbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Humokopita gabe dosa do ibana nasot tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Maredehita sian buku Ede nomor 46 ayat 2 dohot ayat 10. Na
Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di parpunguan bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus son, ima natar surat di Yesaya 10 sada, ayat sada sahat rodi ayat 5. Tajaha margati soring, humulai hamisian ayat sada. Dungi ruar masada tunas sian tuko nisi isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi sebab mati ibana to dini Jehovah, to dini habisuhon dohot hapistaran, to dini panuturion dohot hagogoon, to dini parginotoan dohot liar maradokon Jehovah. Jala halomohonon na doha daulaton maradopod debata, jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana, jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati goran ae, puhumon naman akan apogos, jala marhite-hite hasiton patikosona uhum tu akan adangon di tanoon. Jala marhite-hite batahini pamanganna, libas sonon na tanoon. Jala marhite-hite to dini birin, bunuan na halak perjahati. Jala hati gora do hohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna. Ido sahakna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 56, ayat sada dohot ayat tolu. Tahati dakon maha porseotai, songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, nama naik bentur, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surku dung hundul tu siam di debata Jehovah, ama naik perkukuna suatu dosani di sima ibana manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan badia. Dohot desa dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, dohot ni hanguluan na surasuda. Amin.
sahat mahit namar liturgi na perjulusian sekolah minggu. Debatado mula ni nasana adong jala ibana na puna salutna nuaing begi utama songo dia panidangyon ni bibilta taringo tu panopaon do pangaramutionna dinasa na adong. Yohanes sada ayat sada sahatolu dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai ima na saur tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hatai do ubahen na bajadi jala dang adong na gosada sian naung jadi i na somarhite siani. Yohanes sada ayat 4 sahat 5 di bagasan hatai do hangoluan laos hangoluani do panondang ni hajar maon nah marsinondang do panondangi di bagasan holom alai dang dijakon na holomi. Sada Musa sada ayat sada sahat tolu dimulana ditopa debata langit doho tanoon dungi tarolang ma tanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangarap reap ma tondi ni debata di atas ni akka aek dungi makuling ma debata ninna jadi ma hona tiur jadi tiur ma tutu. Sada Musa sada ayat 4 sahat 5 nunga denggan na tiur i di ida debata jadi bahan debata ma persirangan nina tiur sian na holom dungi di goar debata ma na tiur i arian goar nina holomi borngin dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjolo. Songoni kuhuman ni debata saitong do didadati coma mangulahod dosa dang perduli na sida di hasitongan doho di hati goran ni debata haja haton tung takas masa di ngulu ni aka na maranggi di hajol maun tabegima panidangyon ni bibilta. Sada Musa opat ayat tolu sahatu 5 dungi di rawan-rawan niari di boan si kain masian parbue di haumana baen perean tu Jahoa jadi dohot masih abel mamboan sian buha bajuni biru-biruna dohot sian tabo-tabona jadi romo mara rohani Jahoa mamereng si abel dohot na pinerehonai alai anggo si kain dohot na pinerehon nai dang dibereng jadi pusumaroha nisi kain jala rupi bohina. Sada Musa opat ayat 8 sahat 10 dungi makatai masih kain dot siabel angginai alai dungro di hauma nasida hehe masih kain dopak siabel angginai jala dibunuh ibana jadi ninna Jahoba matu si kain di dia do siabel anggimi dang huboto ninna tungau masih parorot anggiki alai ninna Jahoba ma
Aha dona binayenni mau ngaung dosian tanoi mudar ni anggim satu au. Sada Musa 4 ayat 10 sada saat 10 tolu. Onpe gumudang matorukku tuho asa tutanoi. Na pangangang babana jumalo munar ni anggim sian tangan mi. Molo diulaho tanoi dang beleho nana gogona tuho. Mopasopas jala madoa dona maho di tanoon. Dungi ni nasikain mamandok Jahoba. Dang be tarsesa dosaki di bahin balgana. Sada Musa 4 ayat 14 sahat 10 Dinu ngadipa baliho au sadarion sian tanoon, jadi martabuni nama au madodopon bohim. Gabe mompasopas jalan madodo nama au di tanoon. Jadi manangisi naju pangan au, bunon nama au. Ala nina Jahoba mamandok ibana, atong manangisi pena membunuh si kain pitolopit abulonna. Dungi di bahen Jahoba masa datang tu si kain, asa unang dibunuh manangisi naju pangan ibana. Dungi mangisurut masih kain sian boini Jahoba lau maringan tutanonot. Natukan habis saran sian perlak Eden. Yesaya 50 sia ayat tolu sahat 4. Ai marsapu mudardo tangan muna, jala marsapu hajahaton jari-jari muna. Bibir muna maka tahun gabus, dilamuna mamikiri hajuk katon. Dang adong nanggo sahalak na jauh-jauh di bagasan hati goran. Jaladang adong na manguhum di bagasan hasit tongan. Ganup marhaposan tuna soada. Jala di hatahon na sohasea. Marhangoluan hinamagona sida, gabe di tubuhon je. Yesaya 50 sia ayat pitu saat walu. Marlojong pat nasidai, lau mangaulahon hajahaton, jala humalapot nasida manduruson mudar na somar pipot. Sakap hajahaton do sakap nasidai, partabanon do tamaguan dia kadalan nasida. Ia dalan hadameon, dang ditada nasida, jala dang adong uhum hasitongan di akadalan nasidai. Laos nasida paleulehu dalan nasidai. Manang ise namardalan disi, dang tagamon tadaon na hasaunangan. Pasalmen 107 ayat 17 110 Marsipal dihilala akana oto alani dalan pangalosyon nasida. Dohot tibahen aka hajahaton nasida. Luhut do si panganon dihagidehon rohana sida, jalanu ngapola dolos nasida saha tuharbangan ni hamatean. Amin. Pasalmen 107 ayat 26 sahat 27. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida akalung, malala maroha nasida dibahen mina mago. Moror do akka nasida jala lalo songon parmabuk. Jala tarbundut do sude habis suhon nasida. Pasalmen 107 ayat 33 rodi 34. Ibana mangarsik akka batang aek gabe halongonan, dohot akka mual gabe tano bakal-bakal. Tano bosarhian gabe garaga ala hajahaton ni akka pangisinai. Pesalmen 107 ayat 30 sia sahat 40. Dungi lam otik na yang guna sida, jala tajimput ibahen pangaupaon, hinamago dohon pagdongoluan. Ibana mangusehon haleaon tu akka induk, jala diluhon nasida di halongan so ada dalan. Tabigima koro pujian sian parupuan dukonian non diuduti mamuse kor ama dukoni diuduti muse kor sian remaja naposo gunung.
itu dinapatun hol siang haritu. Tuhan Jakuba. Datagunan nian molum barohanai sian dalana akana sailaong asa mangulu ibana. Begitu tama asiniroka do baga-baga ni debata tujol ma pardusai. Yesaya sada ayat 10 walu sahatu 10 sia. Dungi saya romahamu asa mardabu dabu hita nina Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botardo bahenaku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Molo ringgas hamu tumangi hondot mangi hutor. Sai panganan muna do hina denggani gogoni tanoi. Yesaya 4 ayat 2 doho tolu. Diari nasasadai sogot uli jalamar mulia do tunas ni Jahoba. Gabe huhut uli parbueni tanoi diaka namalua sian Israel. Jala targoar na badiay sogot akan nateba di Sion dohot di Jerusalem. Nasa natarsurat guarna di Jerusalem dapotan hanguluan. Yesaya 54 ayat 7-1 walu. Sa takirisap leleng na hutadikon ho alay papungu-pungu aku doho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko alay marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho nina Jahoba si paluaho. Psalmen 110 ayat 2 sahat rori ayat 4. Puji ma Jahoba ale tondiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalum akka sahit musudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana matupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Psalmen 110 ayat 8 sahatu 10. Para siroha jala perdengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang totong ibana menorui, jalendang gotos rohana saleleng nilelengna. Dang dibain tuhita hobar tu akadusata, jaladang di haloson tuhita hobar tu akka hajahatotta. Psalmen 110 ayat 10 sada sahatu 14. Ay songo daw ni langit siya tano odo gogoni asini rohana dia kana makkabiari ibana. Songo daw ni habisaran siyan hasudutan di padaw ibana siya kita aka pangalaw siyotay. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakna asini rohani Jahoba di aka na makkabiari ibana. Ay di boto ibana do topata diingot do orbuk hita. Psalmen 110 ayat 15 sahat rodi 10 alu.
songon duhut-duhut do ari-ari ni jolma nagalei, marbunga ibana songon bunga di ladang. Ay dibolus alogo ibana, alay dang disibe, jaladang tertadabe inganan nai. Alay anggo asini rohani Jahoba, sian saleleng-leleng na do, rodi saleleng-leleng na, di akana makabiari ibana, jala hati goranna marnini marnono. Di akana mangaradoti padan binain nai, dohot patupahon akka patik nai. Pesalmen 145 ayat 8 sahat rodi 10. Partalup jala para siroha do Jahoba, lebat do ibana terimas, jala pardenggan basa bolon. Pardenggan basa do Jahoba disaluhutna, jala dilinggom asini rohana do jadi-jadianna sudena. Madok mauliate masude jadi-jadian mutuho ale Jahoba. Jala dipuji akanania siamu doho. Saat metamuse tilu trigna paupaton sian korong ama. Asini rohat dohot holong ni debata tujol mapardosa dipasaha do marhite baga-bagana na ikon si paimaun jala si haposan ni jolma pardosai sian narobi nunga di pabotoho kian taringo tu si palua jolma pardosai ai songono do holong ni rohan debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na salileng-leleng na di ibana. Aidang na disuruh debata anak nai tu Portibion. Asa uhumon na. Naing paluaon na Portibiot tahe. Ubayin na disuruh. Mika 5 ayat 12. Jala siap ponokku ma gana-ganaan ni akana ni uhirmi. Dohot gana-ganaan akana tinwangmi sian tonga-tongami. Jadi dangbe ho marsoba tu jadi-jadian ni tanganmu. Pesalmen 110 ayat 25 dot 26. Iya le Jehovah, say manupahi mahu. Iya le Jehovah, say hukma mabahan majadi. Pinasupasu manaro marhite-hite gor ni Jehovah. Kupasu-pasu hami mahamu akka nasian bagas ni Jehovah. Yesaya 9 ayat 1. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panondang nabolon, bisar dosada panondang di aka na mangingani tano linggoman ni hamateang. Yesaya sia ayat 2. Nunga di patorop ho bangsoy. Nunga di padiri ho ibana halalas ni roha nabolon. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim. Songon las ni roha ni gotilon. Songon parolo polopon ni
namar bagi tabat-tabat. Yesaya sia ayat 3:4. Ainunga di bonggoh loko auga nape tuibana, dohot batahi ni abarana, dohot lising-lising ni namangadu ibana, songon uju di ari midian. Ai masok sok dosogot nasa sijata ni parsijata, di hatu turtar ni tok tangan. Rodi ulos namar sabu mudar, gabe si panganon ni api. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, pape tua barana dosogot harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata ama, saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Yesaya sia ayat 6. Bahin hagagat dan ni harajaon dohot hadameon nasumarujung diha bangsa ni si Daud dohot di harajaon nai pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran olak nion rodi saleleng lelengna hamuruhon ni Jehovah Sebaot patu pahot songone. Liturgi palimahon sian horong lansia. Yohanes sada ayat 6 dohot ayat 7. Hehe do sada halak sinuru ni debata si Yohanes do guarna. Si tidangi do ibana o bahen naro. Asa di hati dakon panodangi anggiat gabe porsea sa luhu na marhite sian ibana. Yohanes sada ayat 8 sia. Dan apalah ibana panodangi namaka tidak ko panodangi dotahe. Alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma. Yohanes sada ayat 10 1 ayat 10. Di portibio tiando ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion. HP dang ditanda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibanai hian. Gabe dang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manakpiga na majakon ibana. Tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debata nasida. Akan na porsea di guarna. Ima akan naso tubuh sian mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawa. Tung sian debatado. Yohanes sada ayat 10:4. Gabe daging mahatai. Dalam maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami ma hasangaponna. Ima hasangaponi anak sasada nasian amai. Go asini roha dohot hasitongan. Sah mamause liturgina palimaon sian parhaladu.
hasasaut ni baga-bagai, ima marihite hatutubuni Tuhan Yesus. Ibana do debata narotu portibion, hatai nagabe daging humokop hita jolma perdosa. Ibana do nama naluhon dosa dohot hamatean. Songonod do berita hatutubuna. Lukas 2 ayat 1 ayat 4. Dungi Roma ujui parentasian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolomai uju di gonggomi si Kerenius tanu Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, namargoar Bethlehem, ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 sahatro di ayat 7. Pasuraton dirina rap dohot si Maria orwanai naung gabe-gabean. Jadi dinadisi nasida gokma ari dihanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna. Diborhos ma. Dipeako ma tubagasan panggagatan. Alaso adong inganan na asing di Lukas 2 ayat 8 sahatro di ayat sia. Jadi adong mamar borngi di ladang nadisina akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas bintu 2 ayat 10 sahatro di ayat 12. Alai didok suruh-suruani matunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do huboan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoi ai naong tubu do dihamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinandaan dihamu, poso-poso do dapoton muna, nabi norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu 114. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani, torop akapa parangan parbanua gijang, dipujina sida do debata, madok, hasangapon madi debata di gijang, dame madi tanoon, dia kajolma halomoani. Lukas 2 ayat 15 1 ayat 10 Jala dinalaho i akka susruani sian nasida dopak gijang marsipandauhan ma akka parmahani beta mehita tu Bethlehem tahida mana masaon na pinabotohon ni Tuani tuhita. Jadi atok mana sida lautusi gabe Jepang nama si Maria do si Joseph dohot poso-poso nai na peha di panggagata ni. Asadung di ida di tahun nasida ma buah-buah naong di tahun tu nasida teringat tu debatata. Lukas bidu 2 ayat 10 walu sahatro di ayat 20. Jadi sude naum begesa longang bedo sialana hina tahun di akka parmahani tunasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak doa kapar mahani dipasangap
jala dipapuji-puji do debata alani sasude nabinegi jala nadi ida nasida songonaung di hatahon ni tu nasida. Kolose bidusada ayat 14 sahatro di 16. Di bagasan ibana do adong dihita haluoni imahasesan yak kadosa. Ibana do sumani debata nasotari dei na perjolo tubuh sian nasa na tinoppa. Ay marhite sian ibana do ditoppa saluhutna na di benua gijang doho na di tanoon na tarida dohot na sutaridai akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuasoon saluhut nai ditoppa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Kolose pidosada ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20. Jala dijoloni saluhukna do ibana. Jala saluhukna dohot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi ima huriai. Ibana do parmulaan. Naung parjolo tubuh sian akan amate. Asa ibana parjolo dina saluhukna. Ai ditotuhon debatado. Nang maringanan di ibagasan ibana sandok hagogo nai. Laos marhite sian ibana do paningganonna tu dirina saluhuk nai. Nang akana di tano, nang akana di banua gijang, dung di patupa, dame marhite hite mudar, nasian silangi marhite hite ibana. Pangukapon pidusada ayat 5 1 ayat 6. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian akka naung mate sigonggom akka raja ni tanoon ibana do makaholongi hita jala di palua hita sian dosata marhite hite mudarna dijadi hodo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana ma hasangapon dohot hagugoon rodi salileng ni leleng na amin. Nunga roha tuaon nami, nunga tubuh si paluai, atong tapuji ma debata madok, hasangapon ma di debata na digijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomuani.
ayat tolu ta angka lilita tu gijang. Gudang di tuadis Yesus nunga tubuh si paluai raja ni hadameon nunga tutuga bejolma ibana humokopita nunga sikop baga-baga ni debata nasian narobii tajakon maibana turohatta asa ibana gabe arta na umarga dihita ima haluaon na pinatupanay. Jala momos mata tiyo pakirimon na taparahato poti. Ay haposad do na marababaga hotcha. Amen. Hudul mahita salu. Sunggul-sunggul dihita A1 ibadah malam pesta Natal umum. Pada hari ini Rabu 24 Desember 2025 adalah malam pesta Natal umum kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. A2 ibadah pesta Natal pertama. Pada hari Kamis 25 Desember 2025 yang akan datang adalah pesta pertama kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat atau Natal pertama. Kita beribadah seperti biasa, ibadah bahasa Batak, ibadah bahasa Indonesia, dan sekolah minggu, serta pospel Goa masuk pukul 09.00 WITA. Setelah selesai ibadah akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja. Sakramen perjamuan kudus dipusatkan di ibadah bahasa Batak. Bagi jemaat yang ingin menerima sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing dapat disampaikan ke sintua wilayah masing-masing. Sakramen perjamuan kudus akan dilaksanakan pada hari Jumat 26 Desember 2025. Tuhan Yesus memberkati. A3, ibadah pesta Natal kedua. Pada hari Jumat 26 Desember 2025 adalah pesta Natal kedua kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. Kita beribadah seperti biasa,
Ibadah dilaksanakan di Gedung Bahasa Batak. Masuk pukul 09.00 WITA. Setelah persembahan kedua dilanjutkan dengan sakramen baptisan kudus. Demikian sunggul-sunggul di kita. Tuhan Yesus memberkati. Maredehita sian buku ede HKBP nomor 40 sia laos tapasahat ma peleata 1A dan 1B. Marnina halas
ayat sada Musa. Sai Roma tumura debe lehemon amona porsea atau matuson merida halasan rohat tae winongos ni amana di surga. Roha Maria nang Joseph disi Maria seorang disi Marso Tupat Nadopat Mahali Digi Marende Pari surga. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal makamang akainang. Mauliati ma dito hata di papungu hita marlas ni roha di namarningot tita di hatutubo ni Tuhata Jesus nang pesasitong na marsugod do anggo puncak ima di tanggal 25 Desember alay di tonga-tonga ni Huriat taha KBP sa itapatuba do perayaan Natal na songonon na ni dohotan ni Sudiruas ni Huria lao menghantar hita, menugu-nugu hita, lam takas paingot-ingot do merenungkan do lamajakon haroro ni Jesus di tonga-tonga ni Portibion. Alani hata ni debatan na taripar di hita di parminggota sedarion ima na tersurat di Matius sada mamuka sian ayat 10 sahat ayat 25 hujahama di tonga-tongata. Yang buhatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gabi-gabia do ibana sia tod di porbadia adorang soma si padono haddo penasida ala parrohana bonar si Joseph namangoro si Maria dangadong rohana paurakon na sida gabi ditahi rohana nama naing sirakonon na songoni alay dina songoni do petahi ni rohana di ida madinipina suru-suruan ni Tuhan ni namadok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabi dongan musari pemuse ay nasia tod di porbadia dona laing tubu di ibana tumubuhon anak maibana Jesus do guarna bahenonmu ay paluaon na do bangsona sian aka dosa na sidabe. Masa pesudenay asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang namadok. Ida hamu ma gabi-gabian do na marbajui
tubuhan anak maibana jalabahenonna dogoarna Immanuel labatanna dongatta ma debata. Jadi tung tersunggul si Joseph dioloi mahata ni suruh-suruan ni Tuhani saut madialap na niulinai alai laos soditadda paima tubu buha baju nai jadi digoar maibana Yesus. Ido saatna alai hujaha di hati Indonesia, saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia, Matius 1 ayat 18 sampai 25. Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, "Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka." Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi, "Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita." Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya, tetapi tidak bersetubuh dengan dia sampai ia melahirkan anaknya laki-laki, dan Yusuf menamakan dia Yesus. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Kristus, HKBP menetapkan malam ini sebagai tema atau topik minggu Immanuel Dongat Tamadebata, atau Immanuel Allah menyertai kita. Kita mau diarahkan melalui ibadah kita pada malam ini bahwa Allah selalu bersama kita, bahwa Allah selalu beserta kita dalam setiap kondisi kita, dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Mari kita coba gali dari pengalaman Yusuf dan Maria, bagaimana Allah menyertai umatnya, bagaimana Allah menyertai Yusuf dan Maria. Yang pertama kita lihat Yusuf. Dia seorang laki-laki yang tulus. Kalau sudah dikategorikan yang tulus, berarti tidak pernah dia neko-neko, selalu apa yang terbaik dan apa yang bisa menyenangkan orang lain, apalagi menyenangkan Tuhan, itu yang selalu dia lakukan dan itu yang selalu dia perbuat di dalam hidup. Tetapi ternyata biarpun dia orang tulus, dia menghadapi suatu pergumulan yang layak sangat dipertimbangkan dari sudut kemanusiaannya. Karena tunangannya Maria mengandung, padahal mereka belum bersama. Padahal mereka belum berhubungan sebagai suami istri, tetapi Maria bisa mengandung. Dari sudut pandang manusia, tentu itu tidak layak. Bahkan dari sisi budaya Yahudi, itu suatu peristiwa yang sangat memalukan.
Maria layak dihukum mati karena dia mengandung tanpa ada suaminya atau tanpa ada laki-laki yang dikategorikan menjadi suaminya. Dengan pertimbangan itu, Yusuf mengambil suatu pertimbangan. Dia berencana mau meninggalkan Maria secara diam-diam. Dia tidak mau mempermalukan Maria, dia tidak mau mengumumkan kepada orang lain atau memberitahukan kepada orang lain apa yang terjadi dalam kehidupan Maria. Tetapi dalam proses pertimbangan, dalam proses dia berencana, di sana Allah berperan melalui malaikatnya di dalam mimpi Yusuf. Allah memberitahukan kepada Yusuf bahwa Maria mengandung itu dari Roh Kudus. Maria mengandung bukan rencana manusia. Maria mengandung bukan karena hubungan suami istri, tetapi Allah yang berperan, Allah yang bekerja melalui Rohnya yang kudus di dalam kehidupan Maria. Dan itu yang diberitahu dan itu yang dikasih tahu sama Yusuf. Dan malaikat menyatakan, ambillah Maria itu menjadi istrimu. Karena yang akan lahir dari Maria adalah Yesus. Dialah yang menyelamatkan umatnya dari dosa. Dialah yang menyelamatkan manusia dari dosa-dosa manusia. Dia yang datang ke dunia ini, yaitu Yesus yang akan lahir dan nanti akan disebut yaitu Immanuel, artinya Allah menyertai kita. Dari ketulusan Yusuf, setelah dia mendengar apa yang dikatakan oleh malaikat, dia mengambil Maria menjadi istrinya. Dia mengambil Maria dengan istrinya, tentu itu punya resiko dalam kehidupannya. Kalau orang tahu bahwa Maria mengandung padahal mereka belum suami istri, tentu itu menjadi suatu perbincangan nanti di tengah-tengah masyarakat. Tetapi dia tidak peduli karena Tuhan yang menyuruh dia. Bahkan Allah mengatakan jangan takut mengambil Maria menjadi istrimu. Di sana kekuatan Yusuf untuk bertindak, bahkan mengambil keputusan di dalam hidupnya untuk mengambil Maria menjadi istrinya. Ternyata sangat luar biasa proses yang dijalani Yusuf dengan Maria. Mereka menjaga kekudusan yang dikandung Maria. Mereka tidak berhubungan sebagai suami istri sampai lahir Yesus yang kita katakan dan yang dikatakan Immanuel. Itulah yang kita lihat dari nats ini, itulah yang kita baca dari Matius 1 ayat 18 sampai 25. Bapak, Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Kristus, mari kita coba untuk merenungkan nats ini, untuk kita aktualisasikan dalam kehidupan kita. Apa makna nats ini dalam kehidupan kita masa kini, di dalam perayaan Natal, dalam perayaan yang selalu kita lakukan di gereja HKBP, perayaan menjelang Natal yang akan kita rayakan besok. Yang pertama, mari kita coba melihat dari sisi kemanusiaan seperti Yusuf. Ternyata setiap manusia atau setiap orang yang berjalan atau yang hidup di dunia ini tidak terlepas dari berbagai kebimbangan, tidak terlepas dari kekhawatiran, tidak terlepas dari ketakutan dalam kehidupan kita. Biarpun posisi kita sebagai orang benar, bahkan seperti Yusuf, orang yang sangat tulus di dalam kehidupan. Orang yang tulus, bahkan orang yang tidak tulus, bahkan semua orang pasti sering
menghadapi kekhawatiran dan pergumulan di dalam kehidupan. Pergumulan itu bisa terjadi dalam diri sendiri seperti yang dialami oleh Yusuf. Pergumulan itu dia selalu pertimbangkan secara pribadi. Apakah saya untuk mau mengambil Maria dengan kondisi Maria telah mengandung? Tapi bisa juga pergumulan itu terjadi antara suami istri. Hubungan antara Maria dan Yusuf, seorang laki-laki dan seorang perempuan, punya pergumulan yang luar biasa. Yang punya konsekuensi bisa dihukum mati. Tetapi mari kita lihat pergumulan, tantangan, kekhawatiran manusia bisa dimenangkan dengan mendengar seruan Tuhan, pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita bisa keluar dari setiap pergumulan dan tantangan dalam kehidupan kita kalau kita mau mendengar Tuhan di dalam kehidupan kita. Sama seperti Yusuf mau mendengar suara malaikat sehingga dia dikuatkan. Dia dimampukan mengalahkan segala tantangan, mengalahkan segala pergumulan, mengalahkan segala kebimbangan yang terjadi dalam dirinya. Dia justru berani mengambil keputusan, berani melangkah ke depan setelah dia meninggalkan pergumulan, tantangan, bahkan hambatan di dalam hidup. Dan ini menjadi motivasi bagi kita dan ini menjadi kekuatan bagi kita dalam kehidupan kita masa kini. Dalam setiap kekhawatiran, dalam setiap pergumulan yang kita hadapi, mari dengarkan suara Tuhan. Jangan mengambil keputusan dengan buru-buru. Jangan mengambil keputusan dengan emosional. Jangan mengambil keputusan hanya membuat kita tenang sementara. Hanya jalan keluar sementara. Ternyata itu tidak baik. Mari kita pertimbangkan. Bahkan mari kita dengar seruan Tuhan, suara Tuhan untuk mengambil solusi jalan keluar di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah permasalahan yang kita hadapi dalam kehidupan ini. Di sana akan kita temukan solusi. Permasalahan seperti yang dihadapi oleh Yusuf bisa secara personal, individu. Kita tidak kuat, akan tidak mampu mengambil keputusan hanya untuk diri kita sendiri. Kita menghadapi tantangan juga dengan mungkin keluarga, suami, istri, ayah dan anak, anak dan orang tua. Itu bisa terjadi dalam kehidupan kita karena mungkin kita susah saling menerima dalam kehidupan. Bahkan mungkin terganggu kepentingan-kepentingan pribadi kita. Tetapi nats ini memberi jaminan bagi kita bahwa Immanuel yang datang, bahwa Immanuel yaitu Tuhan yang menyertai kita, kita akan ditolong keluar dari setiap permasalahan pribadi, keluarga, dan juga dengan di sekitar kita. Orang yang selalu mendengar Tuhan di dalam hidupnya, dia akan selesai dengan dirinya. Dia akan dimampukan untuk membuat kesimpulan dan keputusan yang terbaik dari dirinya dan selalu mengacu apa yang dikehendaki Tuhan dalam kehidupan kita. Bukan karena kepentingan pribadi atau kepentingan sesaat, bukan karena emosional. Demikian juga di tengah-tengah keluarga, di dalam kehidupan kita antara suami dan istri dan juga anak-anak. Mari kita selesaikan dengan selalu mendengar apa suara Tuhan dalam kehidupan kita. Apa suara Tuhan dalam hubungan kita? Apa suara Tuhan yang perlu menjadi dasar
di tengah-tengah kehidupan kita di keluarga, sehingga kita bisa mampu saling menerima, bahkan saling mengampuni dan saling mengasihi di tengah-tengah kehidupan di keluarga. Itu salah satu bukti penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Allah beserta kita, Immanuel. Dia selalu hadir dalam setiap kondisi keadaan kita, bahkan pergumulan kita di tengah-tengah kehidupan ini. Itu yang pertama yang menjadi perenungan bagi kita melalui perayaan kita pada malam ini. Yang kedua, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, rancangan Tuhan itulah yang terindah dan terbaik dalam kehidupan manusia. Biarpun rancangan Tuhan susah kita terima dari akal manusia, dari pikiran kita, dari logika kita. Tetapi harus kita katakan dan harus kita yakini dan kita percayai rancangan Tuhan yang terbaik dalam kehidupan dunia, dalam kehidupan manusia, dalam kehidupan kita masing-masing. Banyak rancangan kita. Banyak rancangan manusia, setiap manusia pasti punya rancangan, bahkan punya cita-cita yang luar biasa. Dan itu selalu kita ajarkan untuk meninggikan segala cita-cita kita dan anak-anak kita supaya tetap bercita-cita yang lebih tinggi dalam hidup. Dan itu selalu kita bayangkan dengan logika kita. Itu selalu kita arahkan dengan pola berpikir manusia atau pola akal manusia. Tetapi kalau rancangan Allah melebihi dari akal manusia, melebihi dari apa yang kita rencanakan dalam kehidupan ini terhadap anak-anak kita, terhadap keluarga kita, terhadap diri kita, bahkan terhadap dunia ini. Itu yang terjadi untuk keluarga Yusuf dan Maria. Rancangan Tuhan yang terbaik. Bahkan rancangan Tuhan bukan hanya kepentingan sesaat, tetapi untuk keselamatan dunia. Itu yang dikatakan tadi, bahwa Allah yang hadir, Yesus yang hadir di tengah-tengah dunia ini untuk menyelamatkan umat manusia, untuk menyelamatkan kita dari dosa-dosa kita. Rancangan Tuhan di dalam kehidupan manusia ternyata yang paling indah. Kita menjadi berkat untuk dunia ini. Kita menjadi alat Tuhan untuk keselamatan di tengah-tengah dunia ini. Itulah tanggung jawab dan tugas kita, karena rancangan Tuhan yang terbaik dan terindah di dalam kehidupan dunia, yaitu menyelamatkan umat manusia, menyelamatkan kita. Itulah bukti dan kehadiran Allah atau Immanuel di tengah-tengah dunia. Kita sebagai manusia biasa sering dalam kehidupan kita, bahkan di dalam pola bergereja kita, di dalam pola ibadah kita, hanya membayangkan Allah ada, tetapi selalu kita membayangkan bahkan di dalam kehidupan kita bahwa Allah itu jauh dari kehidupan kita. Allah itu hanya berperan dari jauh, yang selalu mengamati kita, bahkan yang selalu memberkati kita dari tempat jauh. Itu bayangan kita dan yang merancang kita di dalam kehidupan ini. Ternyata melalui nats ini yang terjadi dalam kehidupan Yusuf dan Maria, bahwa Allah tidak jauh lagi bagi manusia, tetapi Allah yang hadir di dalam Yesus di tengah-tengah keluarga Yusuf dan Maria untuk menyertai mereka, untuk menyelamatkan dunia, untuk menyelamatkan Yusuf dan Maria dan juga orang di dunia ini. Melalui kehadiran Allah di dalam Yesus Kristus, nyata Allah itu bersama dengan kita dan berjalan dan hidup bersama dengan kita. Mari kita coba merubah paradigma kita. Harus kita katakan, di mana saya duduk, di mana saya berdiri, di mana saya berjalan, ternyata Allah di situ bersama dengan saya. Di situ Allah selalu mengarahkan saya untuk merancang dan untuk melakukan dan untuk menerima apa yang akan Tuhan rancangkan di dalam kehidupan saya. Itu menjadi pengakuan orang percaya
Dan itu menjadi pengakuan orang yang mempercayai Immanuel yang telah bersama dengan kita di dalam Yesus Kristus, bahwa Dia selalu menyertai kita di dalam kondisi kita, di dalam keadaan kita, di dalam rancangan kita di tengah-tengah kehidupan ini. Berarti mari kita coba kembali untuk selalu mempercayai dan untuk selalu meyakini bahwa Allah hadir di dalam kehidupan saya, bahwa Allah selalu mendampingi saya dan hidup di dalam diri saya dalam setiap kehidupan saya pada saat ini dan pada masa yang akan datang. Yang ketiga, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, yang bisa kita lihat dan maknai melalui nats ini, melalui khotbah kita pada malam ini. Orang yang telah percaya dan meyakini Allah selalu menyertai dia, dia akan selalu dikuatkan. Dia akan selalu dibimbing untuk selalu setia dan taat kepada Tuhan, bahkan setia dan taat untuk melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Itu yang terjadi dalam kehidupan Yusuf dan Maria. Mereka yang telah menerima rancangan Tuhan untuk keselamatan dunia ini. Mereka yang telah menerima, mereka menjadi jalan kehadiran Yesus di dunia ini. Justru itu yang menguatkan mereka semakin taat untuk melakukan apa yang Tuhan rencanakan, bahkan untuk melakukan apa yang Tuhan nyatakan dalam kehidupan mereka dan juga di dalam keluarga mereka. Ini juga menjadi panggilan bagi kita masa kini. Dan ini menjadi motivasi bagi kita untuk melakukan apa yang Tuhan kehendaki, bahkan untuk mengajak kita untuk selalu setia dan taat kepada Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Orang yang telah menerima Tuhan di dalam hidupnya, tentu dalam setiap pekerjaan, dalam setiap apa yang mau dilakukan, dia akan berangkat, dia akan melakukan itu di dalam ketaatan dan keyakinan, dan dia selalu mendengar arahan petunjuk dari Tuhan di dalam kehidupannya. Dia tidak akan lagi mengandalkan dirinya sendiri. Dia tidak lagi mengandalkan hanya pikirannya, konsepnya di dalam kehidupannya. Tetapi dia akan selalu taat. Dan dia akan selalu belajar. Dan dia akan selalu mendengar. Bahkan dia selalu mau diarahkan Tuhan di dalam kehidupannya. Di semua apa yang mau dilakukan, apa yang mau dilaksanakan di tengah-tengah kehidupan. Orang yang taat kepada Tuhan, orang yang taat kepada Dia yang telah datang untuk menyertai kita, dia akan selalu menjaga dirinya di dalam kekudusan. Itu yang terjadi dalam kehidupan Yusuf dan Maria. Mereka tidak mencemari dirinya, tetapi justru mereka menjaga kekudusan sampai lahir Yesus, sampai lahir Immanuel yang menyertai kita. Orang yang selalu mau bersama dengan Tuhan, dia tidak akan mencemarkan hatinya, dia tidak akan mencemarkan dirinya, tetapi selalu menjaga kekudusan dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Ini panggilan bagi kita. Jangan hanya waktu beribadah kita merasa dikuduskan. Jangan hanya untuk beribadah kita merasa kudus. Tetapi dalam setiap kehidupan kita, dimanapun kita berada, bersama siapapun kita, di sana kita dituntut untuk selalu kudus. Karena itu adalah bagian dari ketaatan kita, kesetiaan kita di dalam Tuhan. Karena Tuhan telah bersama dengan kita dan Tuhan telah hidup di dalam hidup kita, sehingga kita selalu diarahkan, selalu melakukan apa yang Tuhan rencanakan di tengah-tengah kehidupan ini.
Untuk itu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, mari dalam kehidupan kita, kalau ada ketakutan, kalau ada kebimbangan, kalau ada keraguan-raguan, kalau ada permasalahan, mari dengarkan firman Tuhan, dengarkan suara Tuhan, dengarkan roh Tuhan yang membimbing kita supaya kita dimenangkan dalam setiap pergumulan itu. Sama seperti Yusuf. Orang yang selalu menang dalam pergumulan dunia ini, dia akan merasakan bahwa dia dipakai Tuhan untuk menjadi karya penyelamat, alat Tuhan untuk membawa berkat keselamatan itu di tengah-tengah dunia ini. Bahkan melalui kita, orang lain akan merasakan bahwa mereka juga disertai Tuhan di dalam hidupnya. Orang yang selalu hidup di dalam penyertaan Tuhan, orang yang selalu dimenangkan oleh Tuhan, dia akan selalu taat, dan dia akan selalu menjaga kekudusan, dan dia akan selalu hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, karena dia telah merasakan Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Tuhan selalu bersama dia. Tuhan selalu membimbing dia di tengah-tengah kehidupannya. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur Tuhan pada malam ini. Melalui firman kami telah dikuatkan. Kalau dalam setiap masalah, pergumulan kami, kebimbangan kami, ketakutan kami, Engkau telah datang untuk menguatkan kami, memenangkan kami dalam setiap permasalahan kami, sehingga kami bisa melangkah, berjalan di dalam sukacita. Bahkan kami menjadi alat Tuhan untuk membawa keselamatan, membawa berkat kepada orang lain, sama seperti hamba-Mu Yusuf dan Maria. Dan kami mengharapkan biarlah Roh-Mu yang menguatkan kami dan bersama dengan kami untuk menunjukkan bahwa Tuhan telah selalu hadir dan bersama dengan kami dalam setiap aspek kehidupan kami, dalam pekerjaan kami sehari-hari, dalam sukacita kami, bahkan di dalam duka cita kami. Tuhan selalu mendampingi dan bersama dengan kami. Biarlah Roh-Mu yang selalu menguatkan kami, mengingatkan kami, agar kami tetap setia bersama dengan Tuhan. Kami tidak akan mengandalkan pikiran kami. Kami tidak akan mengandalkan diri dan kekuatan kami. Bahkan kami tidak akan mengandalkan dunia ini. Kami akan selalu taat dan setia kepada Tuhan. Melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Karena rancangan Tuhan yang terbaik di dalam kehidupan kami. Melalui rancangan itu yang menguatkan kami taat dan setia kepada Tuhan. Bahkan kami dipanggil untuk selalu menjaga kekudusan kami, menjaga diri kami, agar kami tidak mencemarkan diri kami, tetapi selalu hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Kami bersyukur Tuhan yang mempersekutukan kami malam ini dengan jemaat-Mu dari berbagai tempat. Biarlah Tuhan yang menyertai dan melindungi kami. Biarlah hadir Tuhan untuk selalu membawa sukacita di dalam kehidupan kami masing-masing. Kalau kami nanti pulang dari rumah-Mu ini, sukacita kami tetap karena Roh-Mu selalu bekerja di dalam kehidupan kami. Terpujilah Engkau Bapa di surga. Terimalah doa kami di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mari dihita sian buku Eden nomor 608 ayat sada do seterusnya hut papungu pilihan napa duahun. Bethlehem na
Gijang hodo haroroan ni saluhut silileon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Upasat tami masyan na nileon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo magawiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan non pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni Hudiam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordem. Asalam tadahami godang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lehon me toni roni pamadaku. Aliyaman namin na di ba nuagijang sa pnurbadia magwan mo, sa ro maharajon mo, sa south mo lo maniroham di ba notongon son na di ba nuagijang, lehon matuhami si daron ng uluan siya pari, sa samadusan nami, songon panisan nami di dusa ni dongan na mardusa to hami. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, do. Mulak mahamu di bagasan dami, jala jalo mapasu-pasu sian Tuhan di Bataman. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Aka mga kanyang songon sungguh-sungguh nakin mersugod tetap songon ibadah na somal adong di bahasa Batak, adong di bahasa Indonesia, lalu adong di sekolah minggu songon ibadah na somal di tonga-tonga ni Hudiata.